Meclis reisiniñ muavini İlmi Umerovnıñ imayesi tekrar lingvistik teşkerüvniñ keçirilmesini talap ete. İşğal etilgen Aqmescitniñ mahkemesi adliyeci Mark Feyginniñ yazma şefaatını baqacaq. Qayd etkeni kibi, Umerov çıqışınıñ talilini FSB hadimleri degil de, mustaqil mütehassıslar yapmalı. Bundan da ğayrı, nutqunı tercimede degil de, qırımtatar tilinde talil etmek kerek. Hatırlatam, mahkemeniñ keçken toplaşuvında Ukraina Milliy ilimler akademiyasınıñ mütehassısları tarafından etilgen talilniñ işke qoşulması red etildi. 2016 senesi işğal etilgen Qırımda Meclis reisiniñ muavinine qarşı cinaiy iş açıldı, onı Rusiye Federatsiyasınıñ topraq bütünliginiñ bozuluvına çağıruvında qabaatlaylar. Ukraina Tış işler nazirligi bu işniñ temeli siyasiy olğanını qayd ete.